Trasportare mertzes in Sardigna costat semper de prus e pro aziendas agrìculas e agroalimentares meda est una de sas resones de crisi. In chimb'annos si registran aumentos de su 50% chi an minimadu su balanzu. Unu de sos principales est su chi pertocat sa tassa europea pro sas emissiones, chi oje pacat mescamente su cumpartu de sa logìstica. Su tema de su trasportu de sas mertzes est istadu discùtiu in s'addòbiu organizadu in Casteddu dae Coldiretti Sardigna pro pònnere a cunfrontu operadores de su setore e mundu de sa polìtica. Presentes pro sa prima borta paris dae cando ant fatu su rimpastu in giunta s'ex assessore Gianfranco Satta e Francesco Agus chi est intradu a su postu suo. Ma sas richiestas de sos agricoltores non si firman a sa polìtica locale. Eris s'addòbiu chin su vicepresidente de su Cussizu, Antonio Tajani, arribadu a Sardigna pro sos dannos de su ciclone Harry. A apessamentare su setore sa diferèntzia de tratamentu intre sas aziendas sardas e sas àteras realtades italianas e europeas. Pro Coldiretti custa de Casteddu est sa 'e bator tapas e fintzas s'ùrtima de unu percursu cumintzadu su batòrdighi de jannàriu in Aristanis e sighidu in Tàtari e Nùgoro, ube ant faeddadu de sos problemas chi pertocan su mundu de sa campagna, dae sos bandos blocados pro sos zòvanos a sas mancàntzias istruturales chin sa sicagna chi interessat mescamente su capu 'e susu de Sardigna, chentza si ch'irmenticare de sa PAC noba e sos interventos pro sas àreas prus dèbiles. Sos legales chi difenden a Ciro Grillo, Edoardo Capitta, Vittorio Lauria e Francesco Corsiglia ant depositadu sos atos contra a sa sentèntzia de primu gradu pronuntziada a prima die de capidanne de su duamiza e bintichimbe dae su cullègiu giudicante de su Tribunale de Tèmpiu chi at cundennadu sos bator zòvanos acusados de violèntzia sessuale de grupu a dannu de una pitzinna italo-norvegesa de dechenoe annos. No at a istentare su segundu atu de unu protzessu duradu belle tres annos e mesu intre indàgines e dibatimentu, chi at cundennadu a ot'annos a Ciro Grillo, fizu de su fundadore de su Movimentu Cinque Stelle, Edoardo Capitta e Vittorio Lauria e ses annos e ses meses a Francesco Corsiglia. Sos abocados de sos bator zòvanos ponent custa borta puru in duda sa credibilidade de sa vìtima de s'istupru de grupu sa note de su sèichi de trìbulas de su duamiza e dechenoe, in sa villeta de propiedade de sa famìllia Grillo in Porto Cervo. Unu pore de distimonzos, oras e oras de arringas, una fase dibatimentale cumplessa chi at cumbintu su cullègiu giudicante a cundennare in primu gradu sos bator amicos genovesos, siat pro sa violèntzia sessuale e siat pro sas fotografias tiradas a s'amica de sa pitzinna cando fit dormia in su divanu a curtzu de sos imputados. Màzines chi s'an imbiadu tra issos in sas dies imbenientes acumpanzadas dae messàgios indignos. Novidades in su tentadu omicìdiu de Luca Silanos, capitadu in Tàtari su dechenoe de jennàriu de cust'annu. A pustis de unas cantas dies de chircas, eris manzanu s'est costituidu a sos carabineris Giovanni Maninchedda, mere de una concessionària de màchinas impreadas in predda niedda, acumpanzadu dae sos abocados. Lu fin chircande ca fit acusadu de tentadu omicìdiu e possessu illegale de arma. Dae sas indàgines mandadas a dae innantis dae sos carabineris, coordinadas dae sa Procura de sa Repùblica de Tàtari, est istadu Maninchedda a isparare a Silanos, un'òmine tataresu de barantatres annos, fertu chin d'una pistoletada a pustis de una briga in intro de sa concessionària, galu però non s'ischit sa resone. A sa vìtima l'an sucursa e juta a s'ispidale Santissima Annunziata ue l'an operada. Sos militares an recuperadu s'arma impreada e sas cartutzas, una pistola semiautomàtica chin matrìcula brasa chi Maninchedda possediat illegalmente. Est istadu issu matessi a inditare ue l'aiat cubada. S'arma e sas munitziones sun suta secuestru. Acabadas sas formalidades de leze, a Maninchedda che l'an picadu a su càrcere de Bancali. Sas indàgines como an a sichire pro crarire proite si sun brigados e sa dinàmica de sos fatos. Non benit bene a si ch'irmenticare de sas màzines drammàticas de su focu chi sa note de prima di annu in Crans-Montana in Isvìtzera at cajonadu barantunu mortos, totu zòvanos, e belle chentubinti fertos. Una tragèdia chi at torradu a bocare a pizu su tema de sa securesa in sos esercìtzios pùblicos e in sos locales de ispetàculu pùblicu. E in Itàlia no at istentadu a arribbare sa risposta, chin una diretiva imbiada dae su ministru de s'Internu Matteo Piantedosi, sas prefeturas an afortiadu sos controllos a sas atividades de ispàssiu. Semus faeddende mescamente de controllos preventivos pro tutelare clientes e traballadores, licèntzias e autorizatziones, ma peri verìfica de su rispetu de su tantu de pessones prevìdias, essias de securesa e impreu de materiales a prova 'e focu. Controllos chi s'an a fàghere in Sardigna puru. Oje in Casteddu addòbiu de sa prefeta Paola Dessì chin sos assòtzios de categoria. S'obietivu est de connòschere sa situatzione a livellu provinciale, dare inditos a sos operadores e fàghere a manera chi fintzas sos locales casteddajos sian sicuros. Unu cunfrontu apretadu dae sos assòtzios de categoria chi dae s'incras de sa tragèdia isvìtzera an pediu responsabilidade a sos operadores. Dae prima die de frevàriu si podet torra circolare in sa lìnia ferroviària Terranova-Golfu Aranci, a pustis de sos traballos de ristruturatzione, adeguamentu normativu e mezoros de sas istatziones e de sas firmadas chi s'acatan in sas localidades de sa Gaddura cullegadas chin Terranova e unas cantas ispiàgias de sa costa nord-est chin su trenu. Rete Ferroviaria Italiana dat a ischire chi sos cantieris an a sichire fintzas in sos meses imbenientes, ma sos viazadores an a poder sichire a impreare sas firmadas. Interessada dae sos interventos s'istatzione de Terranova San Simplicio, chi at a tancare dae prima die de frevàriu fintzas a su trintunu de maju de su duamiza e bintises pro apretare sos traballos e garantire sa sicuresa. At a abarrare aperta s'istatzione de Olbia Terranova, sos trenos an a sichire a circolare pro more de unu ponte temporàneu pro permìtere de fàghere unu sutapassàgiu nou suta sos binàrios.